Assalamualaikum, keu mandum bansa Aceh, pat mantong nyang na di ateueh rhueng donya. Video nyoe nakeuh seunambong daripada video lôn nyang dua uroe u likot. Nyoe takalon video lôn dua uroe u likot, nyan teujadi pro dan kontra. Bagi lôn, nyan adalah hal biasa sibagoe geutanyoe untuk tameurunoe kiban cara proses berdemokrasi. Dalam video lôn uroe nyoe, lôn teutap lôn peutrang keu mandum bansa Aceh, pat mantong nyang na di ateueh rhueng donya, bahwasan jih momen tanggai 26 Maret nakeuh momen nyang bersejarah bagi geutanyoe, di mana Beulanda jipeuék prang ateueh bansa geutanyoe. Dan sampoe uroe nyoe, surat peunyata prang nyan gohlom jitarék lé Beulanda. Arti jih, geutanyoe mantong meuseungketa ngon Beulanda. Beurangkat daripada momen tanggal 26 nyan, sehingga nanggroe geutanyoe keumah dijok lé Beulanda keu Jawa, tanpa jimufakat ngon geutanyoe nyang ureuëng po sah nanggroe. Pada dasar jih, soe mantong peunjajah nyang troh teuka bak saboh-saboh nanggroe, apabila ureuëng peunjajah nyan ka jigrak gaki dari nanggroe nyan, peunjajah nyan harôh jipulang nanggroe nyan keu ureuëng po nanggroe keudroe. Tapi dalam hal nyoe, Beulanda hana jipeubuet lagée nyan. Malah nanggroe tanyoe dijok keu Jawa seucara hana sah. Maka dari nyan, tanggai 26 Maret, geutanyoe bansa Aceh mandum harôh sepakat untuk tatuntut Beulanda, supaya Beulanda harôh meutanggong jaweueb ateueh bansa geutanyoe, ateueh nanggroe geutanyoe nyang ka jijok keudeh u Jawa. Seulanjut jih, peureulée lôn peutrang cit keu mandum bansa Aceh, seulama nyoe geutanyoe Aceh gadôh taikot program gob, gadôh taikot irama gob. Geutanyoe gadôh tapeuteupat cadheuen, seumeuntara bak peusoalan nyang seubeutôi jih ka geutanyoe peutuwoe. Teuh bak nyang lôn peugah maksud. Peukara Beulanda ijok nanggroe geutanyoe keu Jawa, nyan bak asai meuasai peukara nanggroe geutanyoe. Teuh nyang lôn peugah dheun. Dheun nyang lôn peugah meunoe nakeuh 75 thon ka geutanyoe sajan Jawa. Nyang geutanyoe fokus cuman peuék peutreun neuduek struktur Jawa di Aceh. Mulai dari gubernur, wali nanggroe, sampoe troh geuchik. Nyan mandum nakeuh struktur Jawa dan hana muntông geutanyoe bansa Aceh meubacut phon. 75 thon geutanyoe gadôh tapeuteupat-peuteupat neuduek Jawa di Aceh. Hingga nanggroe geutanyoe treb ngon treb gadôh lam awoe. Naseb geutanyoe bansa Aceh treb ho treb meuteng paneng. Uroe nyoe deuh takalon ngon mata teuh. Maka dari nyan, saran lôn keu mandum bansa Aceh, pat mantong ureuëng droeneuh tinggai. Peukara Aceh harôh tapeujuang balek. Nanggroe geutanyoe nyang ka ijok lé Beulanda keu Jawa harôh tacok pulang. Bék neujak seumike lé peukara neuduek struktur Jawa di Aceh. Nyan hana muntông keu geutanyoe. Uroe nyoe bansa Aceh harôh cok sikap. Peukara Aceh, peukara udeb. Peukara Aceh harôh tapeuseuleusoe. Sigohlom aneuëk cucoe geutanyoe hana meuho-ho teungoh. Teurimong geunaséh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.